One Zambia! Twatotela mukwai. Ine amashina yandi nine Bowman Chilosha Lusambo the Boo! Boo! Umuchinshi kuli bakateka wesu ba Edgar Chagwa Lungu. Umuchinshi kuli ba Secretary General wesu of our PF ba Nakachinda Raphael Freedom Fighter. Umuchinshi kuli ba MCC bonse, umuchinshi kuli ba province, ba district, ba constituency na ma branches yonse. Ichi te chila chesu iyo. Ichi chila cha ba province. Nomba bachitwe bati mwise na imwe mumonekereko. Ine ndi wa ku Copperbelt kuli ba Stad Mwale kumpongwe. Nomba bali mperako na ine chifulo echikulu sana. Nine Deputy National Mobilization Chair. Nche chifura chifulo echikulu sana etwai. Ii office lyandi kubombela pamo na party. Eyalalenga okweba ati ba Secretary General babombe batutwale na mu office mu 2026. Baletweba okweba ati ba Edgar Chagwa Lungu bali lusa na 1 million. Ifwe tatufikwatile nchitwefyo. Bola nangu walusa na 50 goals ma points yanga yanga Bakainde bali wina na 1 million bakwete fya mayezi yanga after 5 years bafuile bafuma ba Edgar Chagwa Lungu bawinine bakainde mu 2015 bawina na bakainde mu 20 mu, mu 2016 2021 bakainde bawina so apa tuli 2-1 okay. Apa apa ni 2-1 abalelitinga ni ba Edgar Chagwa Lungu na PF. So kutuleya mu 2026 ni deciding game, ni deciding game. Nomba twalamona umukali ni nani, twalashira bola kubena Zambia pantolo twala ingira pa ground apa natutulena kale alefika fuma mu 2026 elo ama Zambia bakeshibo okweba ati umukali ni nani. Apa tuli 2-1 Edgar Chagwa Lungu and PF they are in the lead. Ngani Champions League apa ni sinatuishwa no kuishwa tinatukwata advantage ai ni sinatukwata kali advantage ala bola bala wina pa omu na ama champions kwali pa omu limbi baba wina bayawe baya sepa so ituleya ni awe game iyi elo nomba natwishiba echo tuleya mukuchita natwishiba ko tuleya mukuchita so ba secretary general ifwe pakuwina tulefwaikwa tukwate discipline elo twala wina elo discipline pakuti tukwate efyo bamisalili okuba ba secretary general mwikita disappoint abena Zambia mwikita disappoint ama MCC mwikita disappoint na ba president besu ba Edgar Chagwa Lungu natotela mkwaye. Thank you very much, thank you very much. Nimbona kulia ma members of Central Committee bambia beshile na batasha umlandu wanshita twala konkani apofe na program. We would like to thank Dr. Cosmo Mumba here from his Revolutionary Party who has joined us. Thank you very much. Ilyo nshilaita ba SG to give you some remarks of this. Ingoma ba choir. Oh, sorry, sorry, sorry. Ulusato. Young Cobra himself is here. But Honorable Davis Mwila is here. Let me just give him the honor to quickly speak, and then I would invite the choir and the SG to come and speak. Badishani mkwai wonse. Nalalanda pa fintu fitatu. Ba SG, all members of the Central Committee na ma structures yonse ya mu Lusaka, ndeti mwaiseni kwani. Chakubalilapo, ndefwaya ukuchita challenge ba Hakainde Hichilema. Nga mwaliba popular, tuchiteni allow ukuchita hold ama rallies mu Lusaka. Nga muletukanya, ninshi tamwaba popular, pantu ninshi pali echo muletina. Tuchiteni allow tuyechita compete mulya mwine mwapitile mu mandevu, mulya mwine mu matero, na ifwe mo tuyepita, tuyeba abantu akabungo okutila kafika 320. Ichabubili, natemwa sana ba constituency chairman ba kumatero, mwaleta petition. Ine nga senior member wa Central Committee, nde mchita sure ukutila nkaya vote ukutila ba Miles tubatamfye. Icha tuka tulemumina. Ichakulekelesha, ifwele twalusa ama election, bambi baliyalala, bayalala, bambi bali active ukulabomba ukutila echipanyepo chili balelala na muma cells, imwe na mwikala. One of them is Raphael Nakachinda Bamwamba. Aba bantu ebakoshe echipani, ebalala mu ma cells. Ala baume banono, so ilyo balelala mu ma cells balebombera echipani, nga babachita appoint kuti imwe mwakana shani? Elo ichi chisela chakweba ati through green, it must come to an end. Membership of the party is equal. Anyone who comes today, who came 3 years ago, membership is equal. Ifo fwe bambile na basata, nga epo twaiminina fya chipani Jesu, ichipani chikona ika, ichipani cha bonse. Elo umunobe nga bamuchita appoint, jealous taifwaikwa. Jealous tuiba kwati ni ba UPND abakutila Edgar Chagwa Lungu atinje ku chechi bamukanya, nje ku South Africa bamukanya, nje ku South Korea bamukanya. Jealous mu PF tatulefwaya. We are rebranding the party, so we are bringing new leadership. If we will be there supporting them. But I want to tell you, rebranding is you to do something that you've never done. And that's why abantu bambi, they can't accept. You have to accept all the appointments. That is loyalty. Inene former SG na chita ndova iwo letalika niwe bonani, niwe bonani, niwe bonani, niwe niwe bonani, niwe niwe mwana nani iwe, eh? Niwe bonani iwe. Adibweka shepo. Jealousy taifwaikwa. Nga bachita appoint you munobe, accept. Inene former SG nali mu office muna 5 years, nachita hand over uletali kaniwa mwana nani, niwebo nani. Elo ndefwayo kumyeba, anyone nalishotuma procedures, anyone that is talking against the appointment of these guys, Mwamba, Nakachinda and the others, is an enemy of the party. Yes. I can tell you, because if you are talking against in the media, that is a serious offense. Yes. And you can be disciplined. Yes. If you have any Issue against the appointment, you bring it to the Central Committee. So ine ndemyeba ukutila ubukulu bwa nkoko uyu nakachinda na Mwamba, bapeni chance babombe, babombe. Jealous mufumyepo, muleumfwa ndemyeba. So ifwe nga twa ku Central Committee, tulefwaya tukayeumfwa kambwanga ukalete lilyashi kainkabamo ba SG natasha mukwaya. Musato, Musato.